Бәріңе сәлем, достар. Бүгінгі бөлім өте қызықты болды. Бүгінгі бөлімде сендер Қытайдан кунфуды үйреніп келген Нони Лидің оқиғасын көретін боласыңдар. Яғни Нони Ли деген ол мен, достар. Және де ящикке таластық, атыстық, орыстармен төбелестім. Мен жұдырықпен, олар пышақпен, короче, мясо болды. Сондықтан өте қызықты бөлімді соңына дейін қараңдар. Біз бастаймыз. Видеоға лайктарыңды басыңдар. Кеттік. Бұл видеоның спонсоры BrigsBet компаниясы. Nonikiz деген промокодпен сіздерге бонус береді. Сілтемесі комментарияда. Ема, мен, короче, китайский, Қытай болған ғой, қарсы. Қытайша келген. Ай, бай, не мынау? Тупой мен, жынды білесем. Кеспей маған. Брюс Ли мен ғой мен. Мен бұл менттар не? Брюс Нони, Нони Ли мен ғой. Нони Ли Қытайдан келген. Е, чувак. Тұрсаңасы. Нони Ли келді, короче. Че там? Карим Манчестер, нәке, түріңіз. Анаған айтпақшы. А, фигураң ат екен сен, брат. Брат. Брат, ойше. Кәне, кім тисе отыр саған? Тот тут разговаривает, тут пришел Нони Ли. Меня слышно? Ана түрме жағында адамда жүр, түрме жағында. Ана жақта сияқты мұны. А, кірілмейткен ғой неқа, я? Менты, вы здесь? Ящик келді. Штат прибыли, ящики. Да ну, достар, біз видео түсіреміз деп серверге кіріп қасақ болды, сразу ящик келеткен. Так, сенде бар ғой не? Оборудование. Ема, мен машинам қайда екен? Отыр, әке, бастық. Так, мәна жерде топовый гелик. Гелик тұрғына жерде. Ебана, ғона гелик. Ема. Қай жерге барамыз, қане? Мен кішкене алға жүрсе, осы шамада мен машинам болу керек қазір. Осы жерлерде ма? В смысле, неге тастап кеткенсің оны? Мен өлтіріп тастадым ғой мана. Артқа. Тағы да 10 рет айтпадың ба артқа деп? Так, келе солға. Антрон. Мінетір. Тоқта. Давай, түс. О, молодец. Секіріп түскен ғой. Ящикке барамыз ба не? Барық, көрейік. Көрейік ал, ящикке барсақ. Нони Ли айрат, достар, Қытайдан кейін. Мен, короче, көп уақыттан бері, достар, неге РП-дан видео шықпай кетті, өйткені мен Қытайға бардымда. Брюс Лидің өзінен сабақ алдым, марқұм Брюс Лидің. Барамыз ба, че там, нәке? Қазір мынау двигатель сынып қалған, не могу сесть машинада. Ооо, сорлы. Нақа отырш, мынау мен барайық. Кім мынау? Ана машина керек болады ғой. Мынау ма, осы ма соққан? Жоқ, мынау админ. Кім админ? Админ екен ғой. Осы ма? Иә. Здравствуйте. С вами Нони Ли из Китая. Че там, как дела? Админ, да. Че, махнемся раз на раз? А че, он не может сесть, ты ж, машину? Я кунг-фу мастер, короче, раз на раз выйдешь. У него не получается, да? У него не получается. Да, он не может сесть. Короче, ну, администратор кен. Я из Китая, брат. Чао, чаман сенсионо. А че, кызбайте машина, слышишь? Стой, ты куда ушел? У него машина кызбайт, короче. Вызывайте механик, РП путем решит вопрос. Ты кызбайт, ты это... У него кызбайт машина. Ты слышишь меня? Я Нони Ли, я из Китая. Он не может кызбайт. Как говорим? Ящик. Біз на жерде әңгіме тұрғанда, он брюлер үйіне кіргізіп алып уже. Уже он ішіндегі заттарын ақтарып алып, ойлыксқа қойып сатып отыр ғой уже адамдар деген. Соған ойлыксқа. Кетіп барайық. Қайға барамыз? Соған барамыз ба? Ящикке барып қойдық кетіп. Просто по приколу барып қойтамыз ба, бізде машинада жоқ қой, оны салып алатын. Жарайды ол. Біреудің машинасын зламать етеміз ба, еще. Ұрлық жасаймыз деп тұрсың ба примерно сен? Ұрлық түбі қорлық дейді қазағым. Так, мына жақтан бұрыламыз, мынандақ бұрылғанды көргенсіңдер ма? Нони, осы ладын жүре бер. Жанды скөтін шайнай бермей, ремень тағып ал, ұшып бір жерге соғатын болсақ. Қытай біліп қойды, мен ремень тағып атқан жоқ екенімді. Енді мен бір машинада отқан жоқпыз ғой екеуміз. Ойбай. Тупой. Ебана, мына көрдің бе секірген. Так, мына жаққа қарай бүйтіп түсесің. Дәл мына таудың төбесіне қарай мініп ал. Нон РП драйв деп банға кетіп қалсақ ішеміз. Соны маған айтқым келіп еді. Нони, оң жақтағы көшеге түсші, не істеп жүрсің?
Да, осы төбесімен бар, төбесімен бар. Төбесімен барамыз. Тоқта, тоқта, тоқта осы шамаға. Админ жүр. Осы жерге тоқта бір адам жүр мен жерде. Атаптарың бар ма? Ей, оружие жоқ қой бізде. Голы қолымен дейсіз бізде жерден. Мен алып алдым ғой. Ешірі-шірі. Менде жоқ қой, менде түк жоқ. Қаз ма? Тоқта, тоқта. Е, кстати, мен Қытайдан келгем ғой, пайда кунг-фуды үйреніп қайтамын. Нормально мен қолмен төбелесем. Так, ма? Қаз тоқта. Ата берейін ба? Тоқта, атпай тұрып қаласың ба? Тегіз алмайсың сен. О, мен жерде мына біреудің Тесласы тұр. Ноне адам тупой. О, біреудің Тесласы тұр мына жерде. Е, мына жерге отырып шай ішуге болады артында. Кім атып отыр, қане? Мынау ма? Опа. Е, болды. Так, ящик қане, әне тұр ғой. Е, мен дегенде шындайшы, Ноне сенде логайт етпейді ғой. Мына Теслаға отырш, ке, мен саған не берем? Транспондер берем. О, айдалама не? Иә, иә. Админ қабылдаш. Қызыл X-ті бас, админ. Бастым мен, бастым енді админді басайын ба? Аха. Ә, енді отыр рульге. А, типа взломать етіп алам ба? Иә, инвертерді ашасында. Е, взломать етіп алам деп мен оны. Бағанағын басайын ба? Транспондер ма? Использовать деген басасың, иә. Мен қазір дым тайминг стоймайды, қара. Так, использовать. Сосын ана қызылға попадать ету керек. Ема, ящик кетіп жатыр. Де, бір адам ғой. Тоқта, тұр, тоқта, ашыпқа, ашыпқа. Бір адам алып баратыр ма не? Иә, иә. Тоқта, тоқта, взломать етем. Кас, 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 кас. Мені взломать етіп айтамын, бекер бұл. Фоп, құрыбар, профим мен. Бана басында қиын версиясы шықты да, енді оңайын беріп тұр мен қара. Все, все. Кетік ба, айда. Отырыңдар ма, отырыңдар ма. Е, отыр, е, отырайын да отырмасай. Ящик, ящик, не істеп тұрсың, тупой. Кетік, айда, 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 бас, бас, бас. Не істеп тұрсың, далада, тупой. Баратын, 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 баратын. Ей, суға кетіп қалды ма не? Судың қасына кетіп қалды. Е, нормально. Өзінің үйіне кіргізді. Өзінің үйіне кіргізді. Болды ма, бітті ма, ГГ ма? 0147. Енді 1 сағаттан кейін, либо 2 сағаттан кейін шыға тұр оның ящик, короче. Мен сонша уақыт ана зламат еткен не пайдасы қойды, ёма. Қытайдан мен кунг-фу үйреніп қайттым ғой. Зачем? Не үшін? Сен бекер атсың. Е, машина қалай жүреді екен жалпы? Е, зато Теслалы болып қалдық, достар. Е, бана жерге келші, но не, мына жерде тағы бір Тесла тұр. Тағы бір Тесла тұр. Достар, көрдіңдер ма? RP серверде, Радмирдің 3-ші серверінде біз кіріңдер. Қалай машина жасап алуға болады, қалай байып кетуге болады. Ящик шығады, келесіңдер. Транспондер мен жаңағыдай. Трансформатор ма, бірдеңемен, короче, взломать етесіңдер, болды машина сіңдердік ғой. Так что Радмирдің 3-ші серверіне кіреміз. Айтпақшы, достар, ұмытпаңдар, кірген кезде F2-ні басасыңдар. Реферальная система, мына жерге, короче, былай Нони Кизет деп үлкен әріптермен жазсаң, активировать басаңдар, сендерге керемет ақша береді ойынның ішінде. Сонда ұмытпай теріңдер. Отыр, кеттік. Мен кетіп баратын, мен давай. Сау бол, жандос. 1, 2, 3 кеттім. Е, ол жақта 2 адам жауап отыр, жігіттер ба. Саған ба? Ауа райы күшті. Ауа мә, аспан жұлдыз, ай көрініп тұр, таза ауамен серуендеп жүрген күшті екен жалпы ше. А Тесламен бейді. Отыр бағанысы. Так, бағанағы барамыз деген жерге барайықшы. Так, мына жақта достар бізде гейм центр деген бірдеңе пайда болған, короче. Ол жақта бір ойнайтын заттар бар сияқты, бар көрейік не бар екенін білмеймін. Жаңа обновленияде қосқан ба мен білмеймін. Мәке де білмейді екен, жандос та білмейді, сол үшін соны барып көреміз. Мәке сол жерде кездесеміз десіп жоқ. Мәке деген қалай кетті, Нәке деген. Достар, Мәке, Мәке деп жатырмын ғой, Нәкені. Ааа, өлтірді сатыны. Жақсы болды, больницадан шығып жақындайтын болдым сендерге. Больницаға бас, Ноне, больницаға бас. Сендер қаладағы больницада жүрсіңдер ғой. Е, да. Мен Сэнди Шорстан шықтым ғой. Сэнди Шорстан больницада. Ой, ая. Қақта ол Сэнди Шорстан. Е, баса беріңдер сендерге, барам мен. Е, не болса да мына Тесла жақсы болды. Тегін, достар, тегін Тесла алып кеттік. Радмирдің 3-ші серверіне кіріңдер, өстіп тегін машиналарды алып кетуге болады. Ойбай, мынау не зат, мынау игровая арена дейді. Опана. Опана, опана. Менеджер состязаний. Менеджер состязаний. Е, мынау не, қасымызда адамдар көбейіп кетті. Е, мыналар не қылып кетті мыналар. Е, лысые из бразерс. Вон отсюда. Я из Китая приехал, я мастер кунг-фу. Пошел ты. Э, раз на раз кто выйдет со мной? Раз на раз кто выйдет? Пошли, состязание, пошли. Не, состязание это дело малышей. Дело малышей. Раз на раз чисто по-мужски. Я покинул. Ну не, а вот иди, дит карта. Давай, кеттік, ал кеттік. Ну давай. Меня зовут Нони Ли. Да ну! Е, нам кадын қалып пенде ғой.
Атсамыз, кім-кімме атсат? А чё, бір-бірімізбен ба не? Эй! Кім атып атыр? Кім-кім... Зачем? Бір-бірімен? Сон айта ма? Каждый за себя ма не? Достар... АВП Индияға кетіп қалды CSGO-дағы, Counter-Strike-дағы, прикиньте? А чё бұлай, бір-бірін атып атыр бұлар? Адам көп пашынды? Иә? Мә. Ну чё, лысый из бразерс, получил да своё? Так. Ема, өліп қалғансың ғо? Убийств бір дейді. Эй! А чё, кім маған атып атыр? Еме, маған пышақ тығып атыр ма, қуа ма? Ема, өліп қалдың, прикинь? Вообще правила жоқ, достар, мына жерде. Кім-кіммен атысып атыр, қалай түсінесің? А, ну, картада қызылды көріп тұрмын, иә? А чё, бәрі бір-бірін ата береді, походу. Опа! Ема, бәрі маған жалып атыр, алыстан біреу атып атыр, қасымнан біреу атып атыр. Енді қыпсың көбейтіп алды өзін-өзі. Читагонда. Е, қыпсың көбейтіп алды, бір қыппайдан ада. Аптечка жеп алған бар? А чё, аптечканы хилять етуге бол... Жо, аптечка хилять ете алмайсың на жерде, нәке, читагоно. А, читагоно. Я инвентарды басып атыр, мештеңе жоқ. Кәзір-кәзір барадыр ма. Сен жоқсың ғой ішің. Нори, дұтырым. Яна, ұрып атыр мені. Соғып шақтың арыр. Тоқтасай, несправедливо ғой, мен қолында пестек қой, мен кулак емес қой. Өтіріп сады қон. Кел ал. Давай. Жандос, атпа мен. Мә, өлтіріп сады. Нони ли? С вами нони. Это же можно. Пшах, это же невозможно. Давайте без пшаха. Давай, кутпумандаре, жгиттер кутпум. Мә. Давай, нони ли, айрат любой. Хара. Айди нахер отсюда. Это нони ли на кулаках, ты с оружием, урод. С вами нони ли. Бросай оружие, на кулаках. Ты чё такой, Оно, лагать это уже равно. На кулаках, на по ноге. Вы толпой на одного кидаетесь, толпой на одного кидаетесь, это несправедливо это. Нали, нали! Ема, не уатр на сторону жерде вообще. Так. Чмошник, иди сюда. С тобой Нони Ли общается. Ема, пшахпен, бросай ножи, вообще несправедливо, я на кулаках. Два на одного, уроды. Нони речь. Отпа, тухта, на ультра ватн. Давай. Давай. На тебе, нони ли, пшах пенжирген адам, ультра цад, ема. Мен говорите снова, мам. Достар, мен Қытайға бар, кунфу дейрем қайтқан, базар жоқ топ. Так, прикинь, пшах пенжирген адамды кулакпен ультра цадсын, о. На, иди сюда, урод, на тебе. Мә, жабыл ватырна, ешак бастыр, прикинь. На вообще пулемет пинжурго, ну? Ема, палит это брюш пытте, ема. Мя! Ема, каш калдым, прикинь! Ну не, мисан, көмектесім, артына өтіріп. Жо, ну не, режим. Жо, атпа мен, Ишак! Атпасай мені! Тупой! Өтіп сатпен, өтір! Но не ли! Иди сюда! О! Ну не, көмектесім! Все, өліп қалдым мен. Айбу, Ишхар жүрді ғо. Ну чё, с ножом на кулака, блин, идете, уроды, трусливые чмошники, идите отсюда, уроды. Ты с ножом дрался, а я с кулаком убил тебя несколько раз кулаком я тебя убил, когда ты с ножом дрался, урод, чмошники, идите отсюда. Охуевшая ты рыла, блядь, пасть. Иди отсюда, нахуй. Все. Ты чё, сука, на ринге я доказал, кто сильнее. Я доказал, кто сильнее. Иди отсюда. С ножом. Виски, с ножом против кулака, блин. Я тебя убил несколько раз. Иди отсюда, все. Мен Теслам ғой да? Да, достар, бүгінгі видео осымен аяқталды. Бұйырса осы Радмирдегі өмірімізді осылай сериал сияқты түсіруге тырысамыз енді. Барынша тырысамыз, достар. Арасы ұзарып кетіп атса, ренжімеңдер, жұмыс көп, видео көп, балашаға, семья, шын өмір деген сияқты. Сондықтан бізге түсінушілікпен қараңдар. Бұйырса келесі сериясы бір аптадан кейін шығады Радмирдің. Так что Радмир 3-ші серверіне кіріңдер, дамыңдар. Қаншама бос үйлер бар, достар, қараңдар. Вайнвудтан жасыл үйлердің барлығы керемет. 3 миллионнан, 2 миллионнан, 1,5 миллион оннан үйлер бар, так что кіріңдер, сатып алыңдар. Бұйырса бізбен кездесесіңдер, бізбенен бірге осындай біз бұйырса состязаниялар, неше түрлі турнирлар ұйымдастырамыз, там ойындар ұйымдастырамыз қызықты. Так что осы серверде
қазақтарды толтырайық. Бәрін кіріндер, достарыңа айтындар. Радмердің үшінші сервері, промокодты ұмытпаңдар. F2-ні басасындар, реферальная система. Ана жерге Нони кезетті жасындар. Сендерге керемет ақша берет. 70 000 доллар ма, бірдеңе короче. Так что кіріндер, сіздермен бірге болған мен Нони, Жандос, және де Нәке. Келесі видеода көріскенше, достар, сау болыңдар. Давайте. Все, давайте, достар, кіріндер от души.